Nih, Kak, Kak. Pokokné Kak, kéné, Kak. Ngudiang ja kén, Kak. Kak, demen mamunyah, mamunyah, empu barang balian. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Wéh. Halo, haknya sudah lesu, jangan lupa minum lainnya. Apa? Apa? Halo, kamu. Sudah selesai Idul Fitri, saling-saling memaafkan. Wéh, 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 adi cék ngawag, Di. Pokoknya sekarang kalau mau jalan-jalan, ya, bisa, sudah aman. Ya. Pak Barang sudah dead. Pak Barang, Pak Barang. Mau ajak ungkatnya jalan-jalan. Apa? Ungkatnya. Apa? Nek ungkat. Tungkat, tungkat, kita nak ungkat, ungkat. Bawa mati. Né lalu, main, main, kita. Ini lalu, ini orang Cialu. Li, balik, main. Pokokné, Kak, santai, Kak. Li, li, main, main lu. Nyén, nyén, nyén ngamatiang empu barang, san, nyén. Oh, gawan barang, empu barang, cang matiang ajak lu. Ah, kéné nah. Mati. Buktiné ada. Apa buktiné? Tepuk bungut éok. Bener. Tuh gara-gara antem aja begawan barang, makeledan bungut di bintang. Oh iya, ini yang antem. Nyén mati. Empu barang. Begawan barang. Ya, oh. Mati. Oh, nak pas empu barang antem bungutnya kok. Set, let, let, serempet, let, let, bungutnya, set, langsung yang eling. Oh, iya. Oh, iya. Sekan lo. Mati. Sekan lo mati. Cang né nyakcak, paling begawan barang tuh. Ah, ah. Wah, mau kéné, kéné, wah, yang jabak nah, nih. Langsung kena, hok, hok, langsung kena hok. Hok, gitu. Langsung hok, hok, hok. Adi bapa sing bareng, bukan. Bapa wak tua ija, Bang. Yang ija kesto. Hah? Lah, nih. Pun awaknya getap kan, nih. Jaga ada lega. Kija celapang, kija celapang. Langsung. Oh, misi. Kamang ya, kamang ya. Sing, jangan pebat. Beton, batu buletan, konyang mau metegul tuh. Oh, tugas nyelap ka langsung mabungkung. Hah? Nyén, mabungkung. Oh, kéné san mabungkung, eh. Kéné, Bu. Oh, né selem misi barang, misi gadang sih. Kéné, kéné, Bu, kéné, Bu. Pasti makan di pasir. Kéto, kéto. Di pasir makan. Kak, makan udah, Kak. Mama, kumis majenggot. Nah, iya, madagang. Kumis majenggot, yo. Madagang, begawan barang kan misi relaksa, misi gulas, misi permen Fox, kéné, Bu. Itu si pemanis. Bok né, bok né. Bok né, kéné, Bo. Oh. Kéné, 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 kéné. Bo mati yang empu barang. Oh. Bo makremasi. Cek calo aja, bo jejak lu orang bo mati né. Kéné, taén ci nepuk tungkat bapa. Ah, ané kéné, ané kéné. Nepukan. Ah. Oh, né. Angkat sangkal, Kak, manuduk tungkat jak bungkung empu barang. Bapa mané, kéto bungkung bapa liu masih man. Oh, kéné san, Bu, pakaian empu barang, kéné, kéné, Bu, kéné, kéné, Bu. Pak. Nah, geledak, geledak. Sing asané, oh, jenggot empu barang, bakat kurisin tuh, Kak. Ah, anu, nyak asané mesep, dan geledakan, geledakan, geledakan. Kéné kok banyak minum, minum. Besekan mati, kamang, kamang. Mati. Mati, yang empu barang. Iya, iya, mesep nyari yo, yo. Cekah, tuh. Bungkung né. Bok né, kumis jenggot né, ingal né. Kayang bonem mirip. Ao. Ah, sing asané. Besekan di Beno wajah lu. Mai, beli jak lu, mai nang pak lu, pak, mai. Bapa matakon sujatiné. Matakon mati mirip empu barang. Besekan mati macelempung. Besekan. Ba mati. Tuh. Ciri-ciriné tawang. Kéngkén ciri-ciriné, Dan? Tepuk, tepuk, tepuk. Ada bungkung né, di telu, di telu, pas kéné. Oh, apa tungkat? Oh, pas kéné. Bok né kéné. Oh, cara Sinterklas kéné, pas kéné. Ah. Munyiné pas. Bali mana? Sing kena panake yo. Sayuwakti. Nén sekan-sekan lektak sing kena apa ngingetang? Cikal ngelar madan yadnya. Kal ngangai yadnya dini karena empu barang bo mati, kal jani mau marisuda bumi, pangaman guminé empu barang. Aman. Oh, aman. Cara marisuda bumi. Empu barang pidan ngai masalah dini. Apa kaya empu barang? Itu pidan ngamah-ngamah bangké. Resepsi bangké yang ngono. Apa dan bangké bakal, si rica-rica gitu. Aduh, wali-wali ya. Inggih, titiang. Yén kéné unduk mirip matekep matan ulian demen. Aduh. Melih pajalan ya, kala sing nepuk matan bebeneh. Melih ngané matan anak sing tawang iban. Ya, né. Beneh ané matan anak. Anggap iya beli. Telepon sing angkat-angkat, eh. Ini, Mas. Waduh. Hei, sing beli. Mulih nyang nem barang hidup ya. Pecah lempung nafas. Bener aja lu, eh. Adi jet siap di bungut ci ngoyo. Nya jet siap. Ci. Sing ayo, lemon, eh. Dong sing kena ban ci noling nyin sujatin ini. Sekane, sekane matletak kan. Pang telu pang pat, jadi pang telu pang pat ngomong. Apa di ini? Ne, pu barang, ne, pu barang. Apa no hidup orang? Barang. Gusti Patih! Gusti Patih! Gusti Patih! Gusti Patih! Barang, barang bangka hidup. Barang bangka hidup. Barang bangka hidup. Hidup barang bangka. Papa empu barang nu hidup. Nu hidup, da nu hidup, da beger. Nu hidup. Jejakin bapa. Mualet maurip pusi lumpuh. Yeay. Nak dong ben ewo hidup ne to. Aduh. Siah. Cara kulkul bu matiang bin urip. Iya, di palatnya begitu. Saja seken sakti, Déwa. Mualik sida kita maurip, tur mualik napak siti atau muara dari Medan Kemulan. Idang idup bin nyejek batis. Iya, iya, tur bergerak. Wah. Natan ping loro, natan ping tini, sida kita aniwakaken gati di kanang kawisésan. Sing nyidang, sing pendo nyidang, sing pang telu win mangkian, liu sing cing lah urip. Jedot. Lamakane tan medawa ya tekan di kanang pakeman. Pang sing lantang satu. Dan urung pejah. Wih, sing bunga ati. Urius karengu kadeling saturaken rakrianu Janapati. Kurodi. Oh. Hei! Rakriano Patih. Yukti pradnyan pengani kemujan. Eh, Patih Janapati, Déwa, eh. Pradnyan belah dua ki Déwa memunyi ngeraos. Sing sal sira empu barang anu aning jagat Medang Kemulan. Ya, iya. Kita pelih pejalan, eh. Wakilnya diri di jagat, eh. Yén monto tiang uling pidan tiang ngurin nyatu ketekening Gusti Patih. Sayuwakti. Yén sing mula tiang maan panugrahan uling Ida Hyang Hyang Betari, sida ngawi kerta wikanang jagat. Duh kapan tiang lar madan pokok ini. Yén sing mula ulian panugrahan ring Ida Hyang Betari, sing duga ban waké nyemak gegaé buka kéné. Né kéné kéné ya sing nawang tatu. Sayuwakti. Tatu susila tu sing tawang. Hei! Hei! Janapati pingan. Yuduh Déwa Janapati Déwa. Enak rengu wakenu sojar sira empu barang kene lah. Bek-bek ke kuping nam lah jadi madingan. Menawa sida pinganika mejaken sira empu barang. Loh, pada nak temuaken kawisayan teman. Wah! Apa, apa, apa? Gitu. Nyapa, nyapa, nyapa. Ini nyapa, nyapa, ini bungut nyangkut ini, ha? Ah, apa, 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 apa? Ini, weh, itu. Nantang bayu pinganika. Hei, yang nantang, ya, mau jadi itu. Sot luwir nian aja jatah, wani anantang bakni di kalaning ajwala. Oh, iki cara sakti nantang api. Api. Luwir nian kunang-kunang tarung sasih juga. Cara i kunang-kunang nagih nyaehin deh i bulan. Siapa tan memenuh ri ke kanan? Nada mangkana duga patih sama patih yata marwana ning Medang Kemulan. Yén sing nawang raja jak pepatih di Medang Kemulan. Aling te kita wang nista, yapi tui kita angwarakaken dos ning brahmana, dos ning pinandita, nanging dudu kang lumaksa nanda. Biasa ngelarang kependitan. Bener. Nu mara anake muka dewa. Déwa mara madiksa ban ané madan misi masengguh tapak widi. Mapan dudu satwika kunang citanta. Pocol laksana. Dos ning pinanita lamah kana sida amupul angrangsuk yata gati nikanang sastra, mapan yata pinaka srana amulati gati nikanang moksa, dong binalikaken yata kang purih dia. Oh, yén nglarang kawikuhan biasané sastra belajar. Sastra. Ning udah ajak mabading. Sang Wiku tanpa wenang, amarisuda tanpa sastra, sing kadadiang nglarang upacara tanpa dasar. Hei! Ya. Mirib sing nawang. Kéngkén raos bapa wani nguni to. Mirib bapa. Olih kéngkén bapa idup entung kemu ka tengah ing pasih. Aduh, ané madan pasemeton bapa ngelah madan Siwa Paksa. Bapa ngelah madan Buda Paksa. Jeng, jo sing tawang. Pidan uga nyemplungang ka pasih, wadin klumpung. Malah. Oksigen. Ayo, kita makuéh tutur ya tembara wontening pangamang-amang ané medang kemulan. Da liunan munyi. Yat luir nian niwakaken tasik ya tembara wontening samudra. Bicara ngomong uyah ka pasih. Ya iya, deki siran Janapati wus mebak kaning tatu, wus mebak kaning tulah. Mirip sampun pepek, Paman. Nggih, Ratu, jak sambung kancut deh, ampun, akeh ujang deh. Janapati Déwa. Dueg saja Déwa, anggon Déwa pangameng-ameng dini di jagat Medang. Iya, di dueg mulai Déwa, anggon dedong jagat. Siwa Buda sing nyidang lakar pasah. Siwa kalawaning Buda tan nyidang yén masah pang. Kéwala né, empu barang ngelar ané madan Candra Astawa. Wah, milah né, Dharma Wacana Bali TV dah den kalih. Maenget kadilingin sira panitia kita. Ingat, ingat. Lah. Sabar, sabar. Lamah kané tan makuéh mojar kaya kayang waruh wakian mulut. Lah. Dong akhir kawisayan tu menadi apa kita? Jadi dari Menadi apa nya? Janapati yang mangkana. Padang ipun. Loh, pada enak. Tonton kena pang kadiang punapa sira empu barang kéné. Tolih, tolih, kawisésan empu barang, eh. Wah,